Mis mõjutab kuriteo pealtnägija mälu? Mõnikord võib juhtuda, et oleme pealtnägijaks kuriteole. See tähendab, et meil tuleb juhtunu kohta anda ütlusi ning hiljem tuvastada nähtud isik. Kurjategija täpne tuvastamine sõltub mitmetest asjaoledest, nagu näiteks tunnistaja kaugus kurjategijast, aga ka relva esinemine sündmuse hetkel. Kui kurjategija käes on relv, siis võib tema nägu pealtnägijale ebatäpsemalt meelde jääda. Teadlased on seda seletanud kahel erineval moel. Esiteks võib relv tõmmata rohkem tähelepanu, kuna tegemist on ohtliku objektiga. Seepärast võime hakatagi vaatama pigem sinna, kuhu relva toru sihib. Nii tehes hindame sündmuse ohtlikkuse astet, kas oht veel kestab või on möödunud. Teisalt võib olla tegemist uutsuse efektiga. Kui pealtnägija igapäevaselt relvadega kokku ei puutu, siis relva esinemine sündmuse ajal võib olla tema jaoks uudne ning köita enamuse tema tähelepanust. Kui meil pole varasemalt kokkupuudet relvadega olnud, siis võime hilisemalt olla raskustes isiku tuvastamisega. Samuti ei pruugime osata relva täpselt kirjeldada. Seega, meie mällu salvestub valdavalt selline info, millele me sündmuse asetleidmise hetkel tähelepanu pöörame. Kui mällu salvestunud info hulk ja täpsus on kesised, siis on ka hiljem vähem, mida meenutada.